にちは皆さん、お元気ですか？ Hello, how are you? Today is grammar video number 4 of JLPT N4. At the same time, this is the fourth part of んですが, but this time we're gonna add after 疑問詞. 疑問詞, this means interrogative words, question words, and 他 form of the verbs, so たら or だらいいですか? The examples of 疑問詞, the question words or interrogative words, for example, いつ when どこ where 何 what 誰 who どう how どれ which どうして why We use this expression んですがたらいいですか? It means I tell you my circumstance, my situation. This part is んですが because I've got some problems. んですが and here たらいいですか? What should I do? Or I ask you for some advice or some indication. I'd like to go to Japan, but when is it better to go? When I should go? In this case, at first I'm going to tell you my wish. That is, I want to go to Japan. And this is this part んですが It means 日本に行きたい。日本に行きたいんですが。日本に行きたいんですが。After I told you my wish, then I want to ask you this advice. When should I go? So in this case, いつ This is the question word. いつ行ったらいいですか? Because after 他 form of the verb, 行ったらいいですか? When should I go? 日本に行きたいんですが、いつ行ったらいいですか? 日本に行きたいんですが、いつ行ったらいいですか? I'd like to buy some souvenir to my Japanese friend. What do you think I should buy? Before I ask for your advice, that means what should I buy? But before that, I must tell my circumstance. That is, I want to give some present to my Japanese friend. So this is the part of んですが。日本の友達にお土産を買いたい。お土産を買いたいんですが。日本の友達にお土産を買いたいんですが。Once I explained that, then I can ask for your advice. What should I buy? What do you think that I must buy? 何を買ったらいいですか? 何を買ったらいいですか? So altogether it's gonna be like this. 日本の友達にお土産を買いたいんですが、何を買ったらいいですか? 日本の友達にお土産を買いたいんですが、何を買ったらいいですか? We can answer in many ways, but for example, we can say like this. I think delicious Spanish olive oil would be good. スペインのおいしいオリーブオイルがいいと思いますよ。スペインのおいしいオリーブオイルがいいと思いますよ。I wanna study Japanese. And which book should I buy? What do you think? What do you recommend me that I buy? Which book? At first, I'm gonna say my circumstance. That is, I wanna study Japanese. 日本語を勉強したいんですが、日本語を勉強したいんですが、
Once I explained that, then I wanna ask for your advice. Which book should I buy? Now I want you to pay attention. どれ this is which. But if when I ask which book, I can't say どれ本 because after どれ we can say どれですか like the verb. But if I wanna say which book, then after which the noun, in this case instead of どれどの本 which book. So どの本を買ったらいいですか？どの本を買ったらいいですか？ So all together like this. 日本語を勉強したいんですが、どの本を買ったらいいですか？日本語を勉強したいんですが、どの本を買ったらいいですか？ I want to go to the hospital, but where should I get off the bus? At first, I must explain my situation, my circumstance, that I want to go to the hospital. And this is the reason why I'm going to ask for your advice. 病院に行きたいんですが、病院に行きたいんですが。Once I explained this, then now I'm gonna ask for your advice. Where should I get off the bus? So, where, どこ and 降ります to get off, this is the verb, an action verb. So the place and で、どこで in which place, where どこでバスを降ります。降りたらいいですか？どこでバスを降りたらいいですか？病院に行きたいんですが、どこでバスを降りたらいいですか？病院に行きたいんですが、どこでバスを降りたらいいですか？ There's a bullying problem at school. Who can I talk to? いじめ This is just like a noun. いじめ This is bullying. 問題 problems. So いじめ問題 the bullying problem. And the verb いじめます to bully someone. いじめます to seek advice on or to exchange opinions or to consult someone something or to talk to something. This is 相談します。学校でいじめ問題があるんですが、誰に相談したらいいですか？学校でいじめ問題があるんですが、誰に相談したらいいですか？ There's a very useful expression using どう how どうしたらいいですか？ What should I do? Oh, I don't know what should I do? どうしたらいいですか？ So useful. So please remember this one to remind it. どうしたらいいですか？ What should I do? Fever doesn't go down. What should I do? Fever goes up. 熱が上がる。熱が上がります。Fever goes down. 熱が下がる。or 熱が下がります。In near future, I'm gonna teach you about intransitive verbs. But 上がります、下がります、or 上がる、下がる。These are intransitive verbs. It means we need to use the particle が。Something が上がる、something が下がる。Something goes up, something goes down. So, 熱が上がる、熱が下がる。
熱が下がらないんですが、どうしたらいいですか？熱が下がらないんですが、どうしたらいいですか？ Oh, I can't find my passport. What should I do? In this case, I'm gonna use the other intransitive verb, 見つかります or 見つかる。This is actually to be found, to be found. So actually, this is like the passport is not found. But in English, you say, I can't find my passport, right? But in Japanese, we use that in many occasions like this. パスポートが見つかりません。I can't find my passport. Something が見つかりません。This is intransitive verb. So we use が。パスポートが見つからない。見つからないんですが、パスポートが見つからないんですが、どうしたらいいですか？パスポートが見つからないんですが、どうしたらいいですか？ I wanna be a singer. What should I do? Singer, we say 歌手ですか？ This part is 歌 It means song, songs. Should, this is hand, but in this case a person. 歌手 singer. 歌手になりたい。歌手になりたいんですが、どうしたらいいですか？歌手になりたいんですが、どうしたらいいですか？ I'm struggling to get sleep at night. What should I do? This adverb, なかなか, and the last part of the verb must be in the negative. This means I'm struggling to do something. So I try so hard. I'm trying, but I can't do it. This is なかなか and the verb in the negative. 夜、なかなか寝ることができます。できません。できない。夜寝ることができないんですが、どうしたらいいですか？夜、なかなか寝ることができないんですが、どうしたらいいですか？ I'm struggling to remember the kanjis. I'm trying hard, but it's difficult. How can I study? How? In what way? This is the interrogative question, interrogative word. どうやって？なかなか漢字を覚えることができないんですが、どうやって勉強したらいいですか？なかなか漢字を覚えることができないんですが、どうやって勉強したらいいですか？ Now a quiz time with 3 translations into Japanese. But before, I'm gonna tell you again. んですが, in this part, I'm gonna explain my situation, my circumstance. Then, I wanna ask for your advice. And using this 疑問詞, the interrogative words, question words. For example, いつ、どこで、何、誰、どれ、どうして、and others. For example, どうやって。Okay? 1番目。The small packet doesn't arrive. What should I do? 2番目。I'd like to help. I wanna help. What should I do? What things do you think that I should do? 3番目。最後です。I wanna go to Disneyland. Which train should I take? This was the fourth part of the video of です. We studied already lots of them. I hope this video was useful for you to ask for some advice after explaining your situation, your circumstance. If you liked this video, please don't forget to give me a like. So you help me for my motivation. And if you didn't subscribe my channel yet, please do it
so that you can go on learning Japanese with me. And I'd like to ask for your help sharing my videos with your friends. That will be a great help for me. Please. いかがでしたか？今日はんですのパート4のビデオでした。今回のビデオでは、はじめに自分の状況を説明します。その部分はんですが、ここです。その後、疑問詞を使って、それから動詞のたけで、たらいいですか？そうもなければ、だらいいですか？と、こういう文型です。そして、アドバイスを求めるときに使う方法です。この文型を知っていると、とても便利だと思います。このビデオがいいなと思ってくださったら、ぜひ、チャンネル登録といいねボタンお願いいたします。私のモチベーションがぐんとアップします。そして一つお願いがあります。私のビデオをお友達に紹介していただけませんか？ぜひお願いいたします。一生懸命頑張っていますが、なかなか私のチャンネルが伸びません。ぜひお手伝いしてください。これからもめげずにどんどん頑張っていくつもりですから、次のビデオでお会いできるのをとても楽しみにしています。来てくださいね。じゃあまたね。